Саккун умӗнче пурте пӗр тан, сыввисем те, чирлисем те. 20 ҫул каялла ҫирӗплетнӗ сусӑрсен кунӗ те ҫакнах калать. Пурнӑҫра вара тӳнтерле те пулкалать. Амак серепине ҫакланнисен ирӗкӗсене хӳтӗлеме саккун хуралҫисемпе пӗрле пирӗн корреспондент Мальвина Петрова ҫула тухрӗ. Алла туя тытни сусӑр иккенне пӗлтермест. Ҫул-йӗр ҫинче хӑрушсӑрлӑха тимлекен саккун хуралҫисене уйрӑмах инвалид пулнине ӗнентерме ҫакна ҫирӗплетекен хутсемсӗр питӗ хӗн. Афган вӑрҫи витӗр тухнӑ пулсан та. Раҫҫей Федерацийӗн саккунӗ сусӑрсене хисеплеме хӑнӑхтарать. Ҫак юлашки 10 уйӑхра кӑна 522 протокол ҫырнӑ. Чирлисем валли уйӑрнӑ вырӑнта ыттисен машин лартма юрамасть. Административлӑ кодексӑн 12 пӑнчӑ 29-мӗш статйин 2-мӗш пайӗпе ҫирӗплетнӗ йӗркесем анлӑланнӑранпа пӗрремӗш тата иккӗмӗш ушкӑнрисемпе танах малашне виҫҫӗмӗшне кӗрекен сусӑрсем те ятарлӑ лапамсенче тимӗр урхамахӗсене тӑварма пултараҫҫӗ. Саккун тӑрӑх чарӑнмалли лаптӑкӑн 1/10 пайӗ вӗсен пулмалла. Ҫакна паллах сирӗн урхамах турттарса каякансемпе тӗл пуличчен шутласа илсен тӑкаксем йӳнеҫмелле. Халӗ эсир кӗсене яратӑр эвакуатор турттарса кайма. Ҫапла, мӗншӗн тесен вӑхӑтра водитель хӑйӗн машини патне килсессӗн машинӑна штрафстоянкӑна илсе каймаҫҫӗ, 5000 штраф кӑна ҫырса параҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ иксӗлесрен чирлӗ пулнине ӗнентерекен чӑнлӑхсем ҫумра пулни сыхлать. Вӗсем пурӗ те пӗрле виҫҫӗ. Пӗри паллах паспорт, иккӗмӗшӗ сыватмӑшран илнӗ справка. Ӑна кура панӑ сарӑ тӗслӗ ятарлӑ паллӑ. Пичет ҫапнӑ хута алла иличчен тӗрӗссипе сахал мар тӗрӗслев тухмалла. Шур халатлисен ҫирӗп тишкерӗвӗ витӗр алланнисене кӑна ятлӑ хушаматлӑ паллӑпа тивӗҫтереҫҫӗ. Суя хутсемпе улӑштарма май ҫук. Вӗсем паракан ирӗксене те уямасӑр пурӑнма юрамаҫех. Пӗрре сусӑр кӳренет, тепре кӗсӗр ҫӳхелет. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.